sidin, jauh-jauh kita di Jakarta, sidin di Sekumpul, mati kita di Jakarta, dapat syafaat. Artis Nike Ardilla percaya lawan seorang wali, cinta, maangkat kuitan, maangkat kuitan, mati Nike Ardillanya, bakaramat. Datang di mana? Nah, kemudian yang kedua, ada waktu sedikit membaca ilmu tasawuf, panawar bagi hati. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah. Bab yang keempat pada menyatakan sobar. Katahui olehmu bahwasanya sobar itu manahani diri daripada marah. Jelaskah? Manahani diri daripada marah. Apa arti diri di sini? Hati. Pian tahu kalu arti diri nang sebenarnya napa tadi? Oh, arti diri nang sebenarnya napa tadi? Nur. Nur Muhammad. Jadi harus diri kita ini ditahan dari sifat marah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu nur, bujur kah? Rasulullah SAW itu sangat panyabar, bujur kah? Han, lalu nyaman ai marasuk. Marasuk tu nyaman aja lalu. Rasulullah nur. Rasulullah panyabar. Bujur kah? Nah, diri kita dari Nur Muhammad. Disuruh jangan pamarah, artinya sabar. Cocok kada sudah? Cocok kalo? Kalau Rasulullah nur, kita dari nur jua, cocok sudah. Rasulullah panyabar, kita panyabar, cocok kada? Apabilanya cocok, mau tadapat. Nah, ini pian nih, nang urang guru-guru kita itu nang tadapat lawan Rasulullah, Pak. Waktu guring, waktu bangun, tadapat lawan Rasulullah. Sabab cocok. Cocok sudah. Ah, ini rasukannya, rasukannya. Insya Allah pian datang hari Sabtu ini, insya Allah kada rugi. Kada rugi pian. Apalagi nang tuha-tuha sudah ada sangu tadahulu mandangar nang ini, uma asik. Asik. Nah, itu. Sabar itu manahani diri, artinya nur tadi, dari bersifat marah. Jangan bersifat pemarah atas sesuatu yang tiada disukainya. Apa sesuatu nang tidak disukai oleh si diri, jangan dimarahi. Ya, ka kita sakit kepala, jangan marah. Nah, ya ka urang baelang, jangan marah. Ya ka urang kada heran-heran lawan kita, jangan marah. Hah? Mendangar jua kan, eh? Kalu ai kapanasan, sudah nya kauyuhan, ampihan kita. Ini anu marasuk nang tadi dirasuk. Janganlah marah atas sesuatu yang tiada disukainya. Napa aja tak, sakit kepala kah, sakit parut kah, nang kada kita sukai itu jangan dimarahi. Sebuting sudah, hati jangan marah. Nomor dua, manahani lidah daripada mengadu-ngadu kepada yang lain dari Allah Ta'ala. Muntung, lidah jangan mengadu-ngadu kepada yang lain dari Allah. Amun kita dapat sakit kapala, pertama hati jangan marah. Nang kadua muntung jangan mangadu-ngadu lawan nang lain dari Allah. Misalnya mangadu-ngadu lawan Datu Bedok. Nah, ini nih anunya nih, rasukannya pian nih. Rasulullah nur, kita nur jua. Rasulullah panyabar, kita panyabar jua, ngintu tah. Sakira rasuk. Maklumlah, urang hidup di dunia ini pabilanya bujang handak balaki. Apabilanya sudah balaki, handak bisi anak. Uma satangah mati handak bisi anak, bujur kada? Sakalinya limbah batianan, harau pusang. Pusang haja. Mbah ditinggalakan oleh laki saruan, nangis. Oh, kanapa jar nang laki, aku ni ada undangan. Kadada nang dilumu lagi. Itu ngarannya mangidam laki. Han, asalnya tadi imung handak batianan, mbahnya batianan, lalu ja daur. Ampih sudah nang kaya itu. Dihamput lawan salawar buruk. Salawar laki nang buruk tu dihamputakan ka muhanya. Ampih mangganang. Di manakah hadisnya nitu? Tuhuk jua ulun mambuka kitab mujarabat, kadada. Kadada. Lamun urang nang mangidam laki nitu jar, paculakan salawar buruk, hamputakan ka muha bini, kada ganang lagi inya jar. Anu mujarabatnya di mana? Macam-macam aja. Tu bubuhan sangkalang-sangkaling jua tah. Sakalinya limbah sudah bagonol parut, bagonol, bagonol, bagonol. Lalu sarik ja pulang, jar. Ini adalah gawian abahnya, jadi unda kada kawa lagi handak sujud ini jar sumbahyang. Barat banar parut unda. Padahal nang handak sorong jua. Han, panyarikan. Mbahnya sudah handak malahirakan, ada sudah ciri kaluar, dibawa ka rumah sakit, dibuka urang, dikocek urang, pahabisannya digunting urang. Set, gunting urang. Hawak bakuriak. Nang laki datang, "Jauh nyawa, bangsat sini," jar. Handak tinggali gasan abahnya sedikit, jar. Oh, bah, kata lagi, bisa sudah tatawa nang anak teh. Nang anak bisa sudah tatawa, bu, ngaran mencium ka abahnya. Ikam bisa banar, jar. Ujar. Imung lawan abahnya, senang abahnya. Limbahnya sudah nang anak tadi batukan, baheraan, muak manggah, udah. Dipenderi abahnya, kemapa anak kita? Ujar. Wah, naik darah. Limbahnya sudah nang anak tadi batukan, muak mang, udah. Dipenderi abahnya, kemapa anak kita? Ujar. Naik. Ditensi 200. Ha, panyarikan. Panyarikan. Muntungnya pang pulang, ya Allah. Napa mun ikam jua. Terus ikam kada tahu yang nyaman nyaga, cucuk lawan laki-laki. Nah, muntung. Maka sudah dilajari, Rasulullah itu nur, kita nur jua. Rasulullah sabar, kita disuruh sabar. Arti sabar, pertama, jangan marah apabila datang nang kada disukai. Nang kadua, muntung jangan mangadu-ngadu kapada nang lain dari Allah Ta'ala. Nah, dua macam itu tadi sudah cukup aja dulu, jangan tapi banyak-banyak banar kalau pina kada muat untungnya. Pertama, masalah makrifat tadi. Insya Allah, kena kita buliki pulang. Ya, apabila dibulik-bulikakan nyaman, ya kalo? Ha? Ha? Nah, kenapa tatawa? Nang kadua, sabar. Sabar itu manahani diri, yaitu Nur Muhammad tadi. Jangan mamarahi sesuatu nang kada disukai dan manahan muntung, jangan bamamai-mamai. Mun handak jua mangadu lawan Allah, minta, "Innama asyku batsi wa huzni ilallah." Baca ini kita umpat manurut. Warfa'ni, ya Allah, barilah pangkat ulun ini nang tinggi dunia dan akhirat. Napa lagi? Urang nang wali-wali datang, urang nang bapangkat di dunia datang. Napa lagi? Ini apabila kita mutaba'ah lawan Nabi, membacanya dengan istihdar nang hakiki, bujur-bujur, kabul. Warfa'ni. Komplit saja sudah. Apalagi limbah tuntung sembahyang, ada pulang amalan jar Jalut. Ala wa albisni haibatan wa jalala wa kuffa yadal a'da'i anni bi ghalmahat. Ala waqdi ya Rabbahu bin nuri hajati wa yassir umuri ba'da usrin qad inqadat. 25 kali, 25 kali. Kada gampang. Ala ya Allah wa albisni haibatan wa jalala. Ulun minta pakaian wibawa dan kemuliaan yang luar biasa. Wa kuffa yadal a'da'i anni bi ghalmahat. Dan kalau ada musuh-musuh ulun, halangiakan ya Allah dengan berkat ngaran pian Ghalmahat. Ala waqdi ya Rabbah bin nuri hajati. Ya Allah Tuhanku, kabulakanlah segala kebutuhan ulun. Minta kabulakan butuh kada gampang. Wa yassir umuri ba'da usrin qad inqadat. Apa aja urusan ulun, handaklah pian lancarakan. Walaupun asalnya tasandat-sandat, tapi namun akhirnya lancar. Bakamih ja pian, namunnya kada lancar sakit. Bahera munnya kada lancar sakit, tapi mun kalancaran banar bocor. Kada gampang. Ini warfa'ni artinya ij'alha ladaika rafi'atan fid dunya wal akhirah. Jadiakanlah ulun ini urang nang bapangkat tinggi dunia dan akhirat. Urang nang bapangkat akhirat datang, urang bapangkat dunia datang, napa lagi? Ini sorong di rumah aja, kulik-kulik. Warzuqni ya Allah. Barilah ulun dari khazanah, khazanah anugerah sampian, baik dunia maupun akhirat. Artinya nang di dalam khazanah simpanan pian, baik dunia atau akhirat, nang di atas langit, nang di bawah bumi, artinya ilmu itu berilah ulun, warzuqni, bari ulun, bari. Jadi ilmu dapat, harta dapat, pangkat dapat, wahdini pulang nah. Ya Allah, kekalkanlah hidayah Engkau kepada aku. Artinya, jangan pian lapas dari tuntunan sampian. Ulun ini terus-terusan dalam hidayah, tuntunan sampian, ya Allah. Baapa aja tuntun ulun ini, ya Allah. Mun pian kada menuntun, ulun sasat. Wa'afini, dan afiatkanlah ulun. Apa maksudnya? Segala macam kajahatan bala, baik bala dunia maupun bala akhirat, kajahatannya nitu nah jauhakan daripada ulun. Apa kajahatannya? Kada sabar. Balanya itu tetap datang, sabarnya nitu nah jangan hilang, jangan. Jadi jangan dianggap di sini wa'afini kada dapat bala sama sekali. Kada. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aja asyaddun nasi bala'an, ujar sidin. Cuman orangnya itu sabarnya kuat. Jadi kada kalu kasah. Nah, sabar itu dua macam. Pertama, hati jangan marah atas datang yang dibenci. Nang kedua, lidah tidak mengadu-ngadu kecuali kepada Allah. Itu ngaran sabar. Ngalih pian sabar nini. Ulun ni lah kepala sakit, parut sakit, pinggang sakit, guring kada tapi mau, liur pahit, maigutnya parut lawan pinggang, lawan kepala, lawan batis beimbai. Nah, handak manahani nang muntung ni badiam aja nintu nah. Badiam aja. Kadada nang bapander-pander macam-macam lawan bini kah, ngalih banar pian. Baranai ja nintu nah. Ngalih banar pian ni baranai. Jadi dianggap bini sorongnya sehat aja. Padahal sakit banar. Handak manyamarakan sakit tu nah misalnya nah mintu. Nah, sakira jangan sampai muha tu pina berot, lawan pina, nah, ya pina. Jangan sampai kaya itu nah. Jadi si bini ini kada tahu nang sorongnya sakit, ngalih dia. Padahal guru ulun tu mamadahi, ujar sidin, sitrul aurah wajib, wa sitrul khususiyah aujab. Ini guru ulun Syed Amin Qutbi. Kalau menutup aurat itu wajib, menutup keistimewaan kita itu lebih wajib lagi. Menyamarakan keadaan kita itu lebih wajib lagi. Berat yang kada gampangan. Memang menuntut ilmu nyaman, memakainya nang ngalih. Tapi lamun lawan Tuhan kadada nang ngalihnya. Oleh sebab itu tadi, wahdini, pian aja nang menuntun. Mun pian menuntun terus kalasan lawan ulun, ulun kada bisa sasat. Nah. Jadi wa'afini, dan ulun minta afiat. Napa artinya? Artinya ulun ini lepaskan daripada kajahatan bala, yaitu tiada sabar. Jangan sampai dapat bala itu hati marah, muntung mengadu-ngadu kepada nang bukan dari Allah. Kalau kita kepada Allah, Rabbi inni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin, kada apa-apa. Innama asyku bathi wa huzni ilallah, kada apa-apa. Cuma ni nang sakira bini jangan tahu ni berat. Nang badiam ja. Padahal sakitnya. Lil ittiba'i, dalilnya bacaan tadi adalah mutaba'ah lawan Nabi. Wa'fu anni, dan maafilah kesalahan-kesalahan ulun, ya Allah. Nah, itu. Artinya, sapuakan segala dosa-dosa ulun. Sapuakan segala dosa-dosa ulun tu disapu. Model kaya papan tulis kan, tu namanya disapu, kadada lagi ya. Tulisannya gin kadada, apalagi bacaannya. Wa hadza za, napa? Wa hadza napa? Napa itu bacaannya? Wa hadza zaduhu, ya kan? Zadahu, bermula wa'fu anni ini tambahan aja. Tambahan aja. Kal Ghazali, seperti Imam Ghazali menambah wa'fu anni. Nah, anu nang inggan bacaan Nabi wa'afini tadi aja. Ada wa'fu anni ini zadahu, tambahan musannif, seperti Imam Ghazali menambah. Limunasabatihi lima qablah, tambahan ini ada munasabah bagi nang dahulu. Nah, nang dahulu tadi yaitu, anu, nang ada tadi, nang dahulu tadi. Rabbighfirli tadi. Rabbighfirli. Wa tusannu jalsatun khafifatun lil istirahah. Dan disunatakan duduk sebentar untuk istirahat. Nah, lil ittiba, karena mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yusannu kaunuha qadral julusi bainas sajadataini. Dan sunat keadaan duduk istirahat itu sakadar duduk antara dua sujud tadi, nang membaca Rabbighfirli tadi. Fa in zada alaihi adna ziyadatin kuriha. Apabila labih daripada sakadar duduk antara dua sujud tadi, duduk istirahatnya ini labih daripada itu, maka itu Nabi kada katuju. Au qadrat tasyahudi, lamun duduk istirahatnya itu sakadar membaca tahiyat panjangnya, batalat salatuhu, batal lalu sembahyangnya. Lianna tatwila jalsatil istirahah katatwilil julus baina sajadataini. Karena memanjangakan duduk istirahat seperti memanjangakan duduk antara dua sujud batasnya. Kama bayyantuhu fi ghairi hadzal mahal wa mahal, fi ghairi hadzal mahal. Bagaimana aku jelaskan akan dia di luar dari tempat ini. Wa mahalluha, bermula tempat duduk istirahat nang disunatakan nang gawian Nabi. Ba'da kulli sajdatin yaqumu anha, yaitu sasudah tiap kali sujud yang kita badiri maninggalakan sujud itu. Jadi apabila kita sujud nang kadua handak badiri, sunat duduk istirahat sakadar membaca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini tadi. Wa tusannu fit tasyahhudil awwal inda tarkihi wa fi ghairil asyirati liman shalla asyra raka'atin matalan bi tasyahhudin wahidin. Dan disunatakan duduk istirahat pada tahiyat awal, pada ketika meninggal tahiyat awal. Kalau urang handak kada batahiyat awal, sunat jua duduk istirahat. Dan pada selain dari rakaat nang ke-10 bagi urang nang sumbahyang 10 rakaat umpamanya dengan satu kali tahiyat sekaligus tiap-tiap dua rakaat, maka sunat inya itu batahiyat, apa, duduk, apa, anu, duduk istirahat. Qala al-Adzra'i, ujar Imam Adzra'i, wa qad tahrumu in fawwatat ba'dal Fatihah, dan haram duduk istirahat jika duduk itu melepaskan sebahagian Fatihah. Nah, lamun sampai kita kada tabaca Fatihah sebahagiannya gara-gara duduk istirahat, maka haram duduk istirahat itu. Likaunihi bathi'an nahdah. Misalnya orang ini lambat bangun badirinya. Awil qiraati, atawa lambat babacaan. Wal imamu sari'aha. Adapun imam cepat babacaan. Imamnya cepat babacaan, makmumnya lambat. Basalang sujud dulu sorang, apa, basalang duduk, anu, istirahat. Imam babacaan sehingga kita luput Fatihah. Badiri lawan imam itu kada boleh kita duduk istirahat, lakas-lakas saja sudah badiri. Sebab kita ini misalnya lambat badiri atau lambat babacaan, imamnya cepat babacaan. Wa hiya qasidatun wa laysat minal ula. Dan bermula duduk istirahat itu cuma panghalat, bukan termasuk dari rakaat nang pertama. Wala minas tsaniyah, pun bukan termasuk rakaat nang kedua, cuma panghalat. Wa tusannu ba'da kulli sajdatin yaqumu anha, dan disunatakan duduk istirahat sesudah tiap-tiap sujud yang ia bangun meninggalakan sujud itu, illa, kacawali, ba'da sajdati tilawah, sesudah sujud tilawah itu kadada duduk istirahat, langsung berdiri. Li'annaha lam tarid fihi, karena bahwasanya duduk istirahat tidak ada datang dari Nabi pada sujud tilawah. Jadi Nabi waktu sujud tilawah tidak ada bangunnya itu memakai sujud, anu, duduk istirahat. Kadada Nabi kaya itu. Wa yusannu likulli musallin al-i'timadu biyadaihi ay bi batnihima mabsutaini 'alal ardi indal qiyami an sujudin aw qu'udin lil ittiba. Dan sunnah Nabi bagi setiap orang yang sumbahyang, yaitu berpegang dengan dua tangannya, maksudnya dengan dua parut tangannya dibuka keduanya di atas tanah, artinya maksudnya pasujudan pada ketika berdiri, meninggalakan sujud atau duduk. Itu semunyaan maikut Nabi. Jadi waktu handak badiri itu tangan diulah i'timad, artinya nah, tangan ini nang dianu, nang diulah tungkat gasan badiri, tangan nang dua nih. Wan nahyu an dzalika dhaifun. Kalu ada nang memadahakan jangan kaya itu, itu hadisnya dhaif. Faslun fi sunanit tasyahhud. Nah, ini satu pasal pada menyatakan sunnah Nabi di dalam tahiyat. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin. Wa bil jumlah fa ab'adul qulubi an masyami hadhil ma'ani al qulubul mutakabbiratul mu'jibatu bi anfusiha al mustabsyiratu bi amaliha wa ilmiha. Secara ringkas perkataan, sejauh-jauh hati manusia dari mencium akan segala Sifat-sifat yang mulia di atas itu adalah hati yang angkuh lagi ujub dengan memandang kebaikan dirinya dan bergembira dengan memandang amal perbuatan dirinya, lupa akan nikmat Allah, dan ujub dengan merasa dirinya berilmu, lupa akan ilmu itu adalah anugerah Allah. Hati yang demikian tidak akan mencium bau sifat-sifat nang seperti wali-wali di atas itu, yaitu katuju menyembunyikan kemuliaan diri. Yang disebut dalam hadis, bermula wali-waliku itu di dalam khemahku, tidak ada orang yang mengetahui selain aku. Artinya orang wali itu disembunyiakan Tuhan. Memang hobinya itu menyembunyiakan diri, kada mau betampai-tampai, terutama masalah ilmu dan masalah ibadah. Amat kada handak sekali terbuka-buka kalihatan urang. Tapi kalau urang nang ujub dan sombong dalam hatinya, kada bakal inya kawa memakai itu. Wa aqrabul qulubi ilaiha al-qulubul munkasiratul mustasy'iratu dhulla nafsiha istisy'aran idza dhulla wahtudima lam yahissa bidh-dhulli kama la yahissul 'abdu bidh-dhulli mahma tarafa'a alaihi maulahu. Adapun hati yang paling hampir kepada sifat-sifat yang mulia di atas itu adalah hati-hati yang merendah, yang merasa bahwa dia adalah hina apabila dihinaakan orang dan tidak dihormat orang, ia tidak merasa apa-apa. Sebagaimana orang yang berkumpul dengan patuanannya, maka si orang itu tadi tidak ada merasa mulia, karena inya yakin bahwa dirinya itu adalah abit dan patuanan itu memang adalah patuanan. Berhak patuanan itu yang mulia, abit itu tidak berhak mulia tetapi berhak hina. Fa idza lam yahissa bidh-dhulli wa lam yash'ur aidan bi'adami iltifatihi ila dhulli, bal kana 'inda nafsihi akhassa manzilatan min an yara jami'a anwa'i dhulli dhullan fi haqqihi, bal yara nafsahu duna dzalik hatta sara at-tawadhu'u bit-tab'i sifata dzatihi, fa mithlu hadzal qalbi yurja lahu an yastanshiqa mabadi'a hadhihi ar-rawaihi. Apabila ia tidak merasa dengan kehinaan dirinya, dan ia tidak merasa dengan ketiadaan memandang kepada hina dirinya. Memang kalau orang tu memandang hina dirinya, di situ timbul takabur. Nah, ini urang nih merasa dirinya ini hina. Di situ timbul takabur. Merasa dirinya nang menghinakan dirinya. Artinya kawa menghinakan diri ta. Merasa kawa menghinakan diri, di situ sombongnya. Lamun sudah kada terpikir lagi masalah itu, tentu ada pekerjaan hatinya ta. Kemanakah fokus pikirannya itu ta? Tentu ada ta. Itu mahajatakan ada ilmu pulang sebuting ta. Nang sekira jangan terpandang diri kita ini. Mulia diri kita ini memang sudah kadada, hina diri kita ini sudah tidak dipandang jua lagi. Apabila masih terpandang hinanya diri, masih terpandang diri lagi, masih terdinding lagi. Nah, ini masih anu, apa namanya, tinggi lagi makamnya. Nah, orang yang seperti ini Ini nang diharap mandapat makom nang aulia tadi. Nang di atas tadi nang ujar Tuhan, "Auliyai tahta qibabi la ya'rifuhum ghairi." Fa in faqadna misla hadzal qalbi wa hurimna misla hadzar ruh, fala yanbaghi an yutraha al-imanu bi imkani dzalik li ahlihi. Apabila kita nang barataan ini kada kuasa mandapat hati seperti ini, dan memang kita balum sampai makamnya, nang dijaga jangan mandustaakan lawan makom itu. Faman lam yaqdir an yakuna min auliyaillah, ini perlu dicatat. Faman lam yaqdir an yakuna min auliyaillah, falyakun muhibban li auliyaillah. Ini perlu dicatat. Barang siapa kada kawa jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi banar. Sudah jadi waliullah kada, mencintai lawan wali kada jua. Nang kaya napa? Artinya, sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong. Artinya, lu, lu, gua, gua. Ini perlu dicatat jua. Walaisa yanfa'u qutbuz zamani dza khalalin fil i'tiqadi wala man la yuwasihi. Walaisa yanfa'u, dan tidak mengambil manfaat, qutbuz zamani, akan kutub zaman itu. Dza khalalin fil i'tiqad, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. Wala man la yuwasihi, dan tidak jua mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau. Pertama, walaisa yanfa'u qutbuz zamani dza khalalin fil i'tiqad. Kutub di setiap zaman tidak memberi manfaat kepada orang yang tidak percaya akan beliau, wala man la yuwasihi. Dan kedua, orang yang tidak ikut membantu beliau. Artinya, lu, lu, gua, gua. Siapa aja nih? Apabila ada wali kutub, kita ragu-ragu lawan sidin, kada dapat manfaatnya. Atawa kita percaya jua wali kutub sidin itu, tapi sidin-sidin sorong-sorong kada mau memaraki, kada mau menghubungi, kada mau menulungi, tetap kada dapat berkatnya. Biar batatai rumah, kada dapat berkatnya. Karena sifatnya lu, lu, gua, gua. Rumah batatai, tapi lu, lu, gua, gua. Sidin-sidin, unda-unda. Bisa aja surang. Alasan macam-macamnya, kalau mahaur sidin, kalau ganggu sidin, itu ini takutan, itu ini unda rigat, macam-macamnya, pokoknya macam-macam aja. Harayan orang nang di subarang laut, nah, bapesawat mendatangi. Itu nang dapat berkatnya. Nang batatai rumah, lu, lu, gua, gua, kada dapat berkatnya. Sampai ka mati kada dapat berkatnya. Biar sidin manalakinakan kada mandangar jua inya dalam kubur. Ulun madahakan nantian. Tapi lamun kita itu manulung sidin, lamun kita itu percaya lawan sidin, jauh-jauh kita di Jakarta, sidin di Sekumpul, mati kita di Jakarta, dapat syafaat. Artis Nika Ardila percaya lawan seorang wali, cinta, maangkat kuitan, mangkat kuitan, mati Nika Ardilanya, bakaramat. Datang di mana karamatnya itu? Padahal gawian menyanyi macam-macam. Karena inya percaya lawan aulia. Dan inya mencintai dengan maangkat kuitan. Ini perlu dicatat. Barang siapa kada kawa jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi banar. Sudah jadi waliullah kada, mencintai lawan wali kada jua. Nang kaya mapa? Artinya, sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong. Artinya, lu, lu, gua, gua. Ini perlu dicatat jua. وليس ينفع قطب الزمان ذا خلل في الاعتقاد ولا من لا يواسيه. وليس ينفع, dan tidak mengambil manfaat, قطب الزمان, akan kutub zaman itu. ذا خلل في الاعتقاد, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. ولا من لا يواسيه, dan tidak jua mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau.